Кюнюгюз ашхы болсун, республика! Эфирде Къарачай-Черкес телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Бюгюн биз «Саулукъ сакълаучула» деген бериуюбюзге республикада белгили адам, Черкесск шахар больницаны баш врачыны хирургия бёлюмюню джаны бла заместители, травматология бёлюмюню тамадасы, баш категориялы хирург Джаттоланы Исмаилни джашы Мудалифни чакъыргъанбыз. Энди биз аны бла тюбеше, тюрлю-тюрлю аурууланы юсюнден сизге хапар айта, кёргюзе турлукъбуз. Мудалиф кеси травматология бёлюмюню тамадасы болгъаны себебли, биринчи сёз аны бла байламлы аурууланы юсюнден барлыкъды. Аллыбызда къышхы сууукъла, бузлауукъ джолла келе туралла. Адамла тайыб джыгъылыб, авариялагъа тюшюб, эмда башха чурумла бла санларын ачытадыла, сындырадыла, кеслерине сакъатлыкъ саладыла. Ингир ашхы болсун, Мудалиф. Адам джыгъылды, кесине сакъатлыкъ салды. Биринчи не этерге керекди? Не бла болушургъа боллукъду анга? Шахарны травмпункту бу шахарны ауругъанларына, шахарны миллетине ишленнгенди, адетине, нормасы бла. Аны джумушу биринчи суткада, ол джангы, къайдам, джара болгъан, аурутханы болгъан биринчи суткада келиб, ауруун билиниб, анга кёре дарманы себеби болуб, алай джараргъа деб, ол амбулаторный ауругъанлагъа деб къуралгъанды ол. Аны этиб кюреше турабыз бусагъатда. Сёз ючюн, ма къыш келе турады. Ма бюгюнден тамблагъа энди бузлауукъла боллукъла. Кюндюз бизни регион вечная мерзлота тюл, былайда кюндюз кюн тиеди да эрийди. Ингиринде гыя буз болады. Эртденбласы, къайдам, миллет ишге джюрюйдю, ашыгъады. Эсгермей джюрюгенле, эм да бек сабийле, къартла кёб джарсыу джыгъылалла, джыгъылалла, аякъларын, къолларын сындыралла, ауруталла, кёб келген кёбюрек боллукъду. Ну, джыллагъа къарагъанда алайыракъды адети. Бизни дыгаласыбыз, не къадар эсгерталсакъ, бу болмазча себеб болалсакъ, не уа келген адам джарсымайын, джумушу заманында этилсе деб, ма ол магъанада кюрешесиз. Айтыргъа. Ну, алай болса да адам джыгъылды, къайдам, тайды. Энди ма бусагъатда бу сынамым, къараб кёрген затларым юсюнде. Келелле да, энди биз бир сутканы ичинде къараргъа керекбиз ол ауругъаннга. Андан сора ол поликлиникагъа джолу. Бюгюнлюкде бу ковид госпитальлагъа ауругъан докторланы кёбюсю ары басыннганла да, амалсыз ол алай керек болуб. Поликлиникадан иш кёбдю. Доктор саны азыракъ болургъа керек болгъанды, а ауругъанла, ну, биягъылай ауруб айлана бередиле да. Аны амалтын бизге келирге керекдиле, ол биринчи суткада аурутхан. Биринчи кюн, ма былай. Ол джыгъылгъан джеринде ашыкъмайын, эсгериб, къалайын аурутханын, не этгенин эсгериб, сора ол аурутхан джерин не къадар сакъларгъа керекди. Ну, орусча покой деб айтылады да, алайына себеб болургъа керекди. Ол адам кеси, къолундан келгенине кеси, къайдам, биз адам ичинде джашайбыз, биргесинде алайда адамла бир-бирлерине болушуб, ол аурутхан джерине, ну, джарсымазча этерге керекди бир. Сора ма бусагъатда айтама да, келгенлери ма ыйыкъдан, эки ыйыкъдан келиб къалалла. А къайда эдинг, андан бери баргъанмыса докторгъа, биз первично къарайбыз, къайдам, биринчи келгенлеге. Да кетерик болур деб тура эдим. Иги болуб къаллыкъ болур деб тура эдим. А энди насыбха бизни алайда рентгенибиз да бар, керекли затла, неси да тыйыншлысыча, дарманы да, операционный столубуз да, джарашыб, нени да, джумушну билген докторларыбыз да бары да тамамды. Алай а узунуракъ келселе, джарсыгъан этелле. Джарсыгъанлары болады. Энди ма къысха сёзю ол айтыллыгъы, ол джыгъылгъан, аурутхан джеринде биринчи кеси себеб болургъа керекди. Болушургъа керекди кесине. Къайдам, джарасы болса, байлау салыргъа керек болур. Аурутханы болса, алайына кюч джетдирмейин, терсеймезча себеб болургъа керек болур. И заманында къаратыргъа керекди. Хаталы зат болмаса, анга кёре дарманы, къайдам, оноуу, алай болмаса да, анга кёре этилликди джумуш. В общем, бизни муратыбыз алайда не къадар болушургъа, джарсытмайын келселе дейбиз. Адам джарсыды, сёз ючюн, джыгъылды, къайдам, бир зат этди кесине, элде джашайды, сёз ючюн. Неда бир районда джашайды. А келип сизге кёргюзтюрге мадары бармыды аны, огъесе ол джыгъылгъан джеринде кёргюзтюргеми керекди биринчи? Ма энди аллында айтханыбызча, не къадар ол аурутхан, инджиую болгъан адам алгъаракъ, дженгилирек, къысха заманда кёргюзтюрге керекди да. Энди кёзюгюзге кёргюзтюгюз, не урупдан, не ючюн экенинден бери келирге керек болса. Да врачла мында игилле деп келирге боллукъла. Джарсырыкъды. Ол бири, экинчиси, энди бу травмпункт шахарны адамларынады да, анга кёре дарманы да, байлауу да, къайдам, не тюрлю заты да, ол врач саны да быллай бир адамгъа деп саналып салыннганды да. Энди келгеннге биз къарайбыз. Огъай демейсиз. Сёз ючюн, ол бизни ауруубуз, ол бизни, биз джарар зат болса, анга, тоба, энди аны къайт, бизники тюлсе деп ашыраллыкъ тюлсе. Къарайбыз, алай а, ма аллында айтханымча, ол дженгил кесинде, ол джашагъан джеринде, больница круглосуточный, энди, хаманда ишлеп турады. Алайгъа тыйыншлы болур. Андан ары ол биринчи къараса доктор, энди аурууна кёре керекмиди келирге бизге, неда травматологический отделениягъа, шахарны, областной больницасына. Аланы уже анда этерикди. Эм да биринчи, къайдам, энди джыгъылгъанда, аурутханда, авариягъа тюшгенде, ол биринчи кёргюзтгенинден сора да башха заты да болургъа боллукъду. Джолгъа чыгъарчамыды? Сёз ючюн, ол не уа джолгъа чыкъса, биринчи себебин этилип, болушлукъ этилип, алай чыкъсамы тыйыншлыды. Къысхача айтсакъ, ол алайда биринчи ол джеринде кёргюзтюрге керекди. Мен алай кёрюме келеди. Билесиз да, бусагъатда акъылманла кёпдюле. Къой, къой, ма муну джакъ, иги этерикди, муну ич, иги боллукъду деп тургъанла кёпдюле. Бир-эки ыйыкъны къалды да кетди адам. Аман болду. Сёз ючюн. Аны, мен ангыладым, сизге барыргъа керек тюлдю. Не этерге керекди, къайры барыргъа керекди? Энди сёз ючюн, ол эки ыйыкъны не тюрлю да докторгъа бармай тургъан эсе, энтда къайтарып айтама, джеринде кесини докторуна барыргъа керекди. Биринчи. Аны магъанасы, ма ол хар джерде кесини доктор, ол да биз окъугъан институтлада окъугъан, ол да бизнича билими да, сынамы да болургъа боллукъду, бизден онглулары да болургъа да болур. Алайда докторну магъанасы олду. Биринчи хыйсабын, муну ауруун, инджиюн билликди, тентирикди да. Андан сора къолундан келгени тенгли бир ол орнунда этиллик себебин, болушлугъун этген этерикди. Анга кёре, къайдам, рентген керек болады, башха излеу, анализ, ол-бу керек болады, ол бизде джокъду десе, ол сора по этапу ийген этеди аны, джолгъа чыгъарча болса. Алай болмаса, ма бюгюнлюкде санавиация деп барды. Ауругъанны кесинде къояды да, ауругъаннга ол ким доктор тыйыншлыды десе, аны кесине чакъыргъан этеди ол. Ол мындан доктор, биз графикде бары да дежурить этип туралла. Ма былайгъа быллай доктор керек десе, кече демей, кюн демей, доктор алайгъа джолгъа чыгъып, ары барып орнунда къараргъа мадар бар. Энди аны сиз бек иги билесиз, джашауугъузда быллай бир операция этгенме деп айталлыкъ да болмазсыз, санагъан да эталлыкъ болмазсыз. Уллу иш, сынамыгъыз барды да, Мудалиф. Сёз ючюн, бусагъатда миллет багъыучула деп бирле чыкъгъандыла, къоллары бла чыкъгъанны, сыннганны салгъанла. Анга къалай къарайсыз сиз? Энди ма бир неме бар, бир сынам. Сёз ючюн, ма ол къол бла, къайдам, сылаучула дейик, ол сылаучула, ол къараучула, энди дыгаласлары болушургъа деп этеди. Алай а, ма, ким барып сынагъан эсе, кёрген эсе аллайны, эсгерликди, ол сагъатлай ууп, эзип, сылап, къайдам, орнуна салама деп, бир талай затны дыгалас этип кёрюшген этеди ол. Ол джангы аурутхан джерине тынчлыкъ алайын къымылдатмазгъа керекди. Белгиленнгинчинге дери къымылдатмазгъа керекди. Сёз ючюн, мен ма бюгюнлюкде 46 джыл ауругъанланы багъама. Ма бизге травмпунктха келселе, ну, рентгеннге салгъынчы биле ала эсем бир, ну, джартысын билеме, былай болур деп. Къалгъанын мен рентгеннге салып къарагъынчы чыгъаралмайма. Ошайды десем, былайгъа ошайды десем, тамамлар ючюн рентгеннге салама да, барын-джогъун белгилеп, анга кёре этеме. Ол сылаучуланы аллай мадарлары джокъду. Сора ол сынып тургъанлай эзип, андан да аман этерге боллукъду. Ол джаздырыргъа боллукъду. Ансы сылаучуланы да ниетлери хакъ белгилиди, болушургъа дыгалас деп этелле ала да. Мудалиф, травмала да тюрлю-тюрлю бёлюмлеге бёлюне болурла. Сёз ючюн, производственная травма. Ол кърал ишде, джумушда, не заводлада, не да сельхозпроизводствода, алайда ишлеген, алайда травма алгъанла деп бир джанына тизебиз аланы. Сёз ючюн, непроизводственная деп, къайдам, аллай ишде болмайын болгъан. Ол кесича бара тургъанлай, бытовая, ма, юйде, къайдам, юйде. Къайдам, солургъа, хауагъа чыгъып айланнган джеринде, къайдам, спортивные, физкультура, спорт бла кюрешеме деген сагъатда, аланы бёлюннгенини магъанасы олду. Ол адамны этген джумушунда не ючюн болады травма, кёбюрек болса, не затды чуруму, алайын тюзетир ючюн деп этелле аны. Къайдам, производственная травма, непроизводственная травма. Энди Аллах къыйынлыкъдан сакъласын, къазауатда болгъан зат да бар, къазауат ол бир тюрлю, башха да, алай болса да, бюгюнлюкде аланы алай этип бёлген этебиз. Аны артда санауун чыгъарып, сёз ючюн, ма ол ишде, ол къуллукъда, ол джумушда быллай характерный травмала барла да, ала кёбюрек болалла десе, уже аны чурумун анда излеп, алайын тюзетирге керек болады ол. Ма ол магъанада этелле, сёз ючюн, аны. Экинчиси, сёз ючюн, ма бу сельхозпроизводствода ишлеген. Ну, адетиндеча джарасы инфицированный болуп келеди. Къайдам, анда топуракъ, кир, аллай затла кёп болалла да, ол этилген джарагъа кир тюшсе, ол инфицированный. Анга кёре биз аны джарагъа, ол первичная хирургическая обработка дейле, аны алайын ариулап, ол кирсизлигин этерге кюрешип, анга кёре дарман салып, барын да специфика, кесича бир тюрлю шаны барды. Ол да аны магъанасы. Биз алай этебиз. Бу бытовой дегениме бир сагъайтып айтырым. Мен бир талай джылны отделенияны башчысы болуп ишлегенме областнойда. Аны кибик сабийле да келе элле ол сагъатда. Сабийле, ма бир талай кере кёргенме, кислота ичгенди. Къайдам, бензин ичгенди. Дарманла ичгенди. О, дарманла ичгенди. Аны кибик, къайдам, уксус, къайдам, юйде. Ма аллай, ол юйде хайырланнган агрессивный затланы уллула биз заманында сабий джетмезча джерге джарашдырып сала билмей, сабий сабийлигин этеди. Бюгюнча хаман кёзюмю аллында турады. Марганцовканы салып кетгенди да анасы. Сабий ойнай баргъанды да, аны алгъанды да, аузуна къуйгъанды. Аузуну ичи оюлуп, ма бусагъат тешилип чыгъарча болуп тура эди. Аны кёрсем, бек сейир болама. Не уа, ма кёп келелле, ванныйда джыгъылдым, ванныйда джыгъылдым. Энди ванныйда суулу, къайым, порошок, сапын, тайгъакъ джер болгъа юсю, анга кёре тюбюне коврик салыргъа керек бола болур. Къайдам, уллайгъан адамлагъа къолу бла тутарча бир себепле этерге керек бола болур. Къайдам, аны кибик, ну, сабий бла къартайгъан, уллайгъан адамгъа болушлукъ этерге керекди. Алай болса джыгъылыр, къайдам, алай болса таяр деп, алайын эсгерирге керек болады. Ма аллай келгенле кёпдюле. Этинг, теринг, эти, териси джара болса, рана. Алайгъа сюйсек, сюймесек да, къуру операционныйда кирсиз операция этилген сагъатда стерильность дейбиз да, ол кирсизлик сакъланырча, къалгъан джерде барында да джарагъа ол инфекция тюшмей къалмайды. Сора джара, уллу джара болуп, къайдам, былай эти эзилип, анга кир тюшюп, алай-алай болса, эм да бек алагъа амалсыз бу столбняк деген ауруугъа прививка этерге керек болады. Энди аны юсюнден айтырма, нек десегиз, чабып баралла да, энди къараталла, ол байлауун этеди. Бусагъатда компьютеризация, хар джерде да учётха салынып барады ол. Андан келелле бизге, прививка этигиз энди. Биринчиси, ма ол прививкаланы багъасы барды. Энди андан башларгъа да тыйыншлы болмаз, алай болса да, ала бир талай ачха бла алыннган этген больницагъа. Энди ол тыйыншлы джерине этилирге. Аны учёту барыргъа керекди. Кимге этилди, кимге, кимге этилди, къачан этилди, не ючюн этилди. А ол учёту барса, соответственно, анга карта джазаргъа керекди. А ол меннге дери джумушу этилип келген эсе, мен былай этдим деп аны кесиме джазсам, ол джорукъну бузгъан этеме. А сора келди да этдим десем, энтда биягъыла джорукъну бузгъан этеме. Мен ол немени, дарманны, ол прививканы анга этип джазмай къойсам, аны соргъан этерикле да, къайдады бу деп. Энди ма бусагъатда бу къыш кюзюде, алай да тюл, джай а, бир да кёп болады, ит къапханды. Киштик къапханды. Киштик тырнагъанды. Калак итле. Бу калак итле шахарда кёпдюле, эсгере эсегиз, джыйын-джыйын болуп чабып айланалла. Кюзюн мени да къапхан эди бир кере къолумдан. Бу калак итни, сёз ючюн, сынап къарап, бешенствосу болмагъанын билмесек, ол адамгъа, ол ит къапханнга прививкала этерге керекди. Бир талай этилинеди ол. Биз первичный звеносубуз. Бизден сора да ол бир талай джерге барлыкъ. Ол аллында айтханымча, столбняк да, ма бу бешенство да, если заманында прививка этилмей къалып, аллайдан аурусала, анга уже джараялмайла докторла. Аны айтханым, ма бир къауум, эсгере эсегиз, итлени джазыкъсыныргъа керекди, итлени аяргъа керекди, итлеге алай этерге керекди, былай бир талай, ну, айтыу бар. Хо ма, мен анга, ну, итлени адамла ийгенле орамгъа. Ол Антуан де Сент-Экзюпери бир айтады: «Мы ответственны за тех, кого приручаем». Ол джаныуарны къолунга алдынг эсе, аны эшикге атып, калак этерге керек тюлдю. Алай болмаз ючюн алгъан сагъатда сагъыш этерге керекди. Ма ол орамгъа чыкъса, дерт къайтарлыкъды. Ач болад, сууукъ болад, ма ол ит адамлагъа, Ол да ашаргъа, ичерге керекди, ха. Ол бир, экинчиси, сёз ючюн, къайдам, ол калак итледен биз кесек эсгерип джюрюрге керек бола болур, адам кесин. Ол да экинчи магъана. Биз ма бюгюн айтханланы барысындан да мен ангыладым. Джыгъылсанг, джугъунгу аурутсанг, сындырсанг, врачха биринчи кюн огъуна, бек аурумаса да, барыргъа керекди. Эм да сакъ болургъа керекди итледен, къапса уа, прививканы дженгил огъуна этдирирге керекди. Ну, тюз алайды. Ну, Мунгалиев, сиз алайда шахар больницада тургъаныгъыз себепли, бу ковид аурууну юсюнден да хапарлысыз, алайда эшитесиз, кёресиз, не болуп турабыз бусагъатда? Азыракъ болгъаннга саналады. Бизде, бизни регионда бу ауруу. Ол не бла байламлыды? Байламлы уа ол не блады? Энди кесибизни врачларыбызны махтайым. Джан аямайын, ажымсыз къараргъа кюрешип, нелерин да баджарып, аякъ юсюне салып кюрешелле. Энди ма бюгюн келгенимде магъанасы, сёз ючюн, къайдам, алайгъа бармагъыз, алайын терс этмегиз, абынныкъсыз, джыгъыллыкъсыз дер ючюн келгенме. Ол джолда бир сёлешдик алгъаракъда, меры профилактики, кесигизни сакъларгъа керекди. Ючюнчюсю, энди ма бюгюнлюкде айтыу, тюрлю-тюрлю айтыула баралла, система здравоохранения, аны кибик. Алай а бу ауруугъа кесине дарман джокъду. Анга къуру вакцинация барды. Ол вакцинация организмден ол ауруу джукъмазча этерге кюрешеди. Ма олду аны магъанасы. А этдирлик, этдирмезлик, аны зор этерге ишлер. Закон бла джокъду. Адам кеси оюм этиб, бу манга былай болсам себеб болду десе, этдиргени тыйыншлыды. Мен, врач, борчлума аны алайын чертирге. Мудалиф, ну, кёб врач бу соруугъа джууаб берирге излемейле. Мен сорайым. Сёз ючюн, миллетде джюрюген сёз алайды. Энди къарт адамлагъа не болса да, этдирдиле прививканы, Аллах айтса, джарар. Джаш адамлагъа этдирселе, артдан, къайдам, юйдегиленнге неме этелле, баргъан-баргъан джашауда ол, къайдам, саулугъуна заран саллыкъды деб. Ол алаймыды, тюлмюдю? Энди ма бу сагъатда бу интернет пространство, интернетде минг тюрлю айтыу барды. Минг тюрлю айтыу барды. Сёз ючюн, ма ол огъай дегенле, этдирмегиз, этмегиз дегенле, ол миллетни къырылыб баргъанын бойнуна алаламылла? Не уа башха себеб айталамылла? Сёз ючюн, былай этмегиз да, ма муну этигиз. Сёз джокъду да аллай дарман. Ма муну этдигиз, бу ауруудан башыгъызны алдыгъыз деб айтырча болсала, аны бла тамам бегиталсала ол ышанны. Махтау, сый. Сау бол, Мудалиф, бек керекли ушакъ этдик деб ышанама. Бизни къарагъанла, анга тынгыласала, кеслерине бир оюм этерле. Юйюгюзде тынчлыкъ, рахатлыкъ, ишигизде уа уллу джетишимле теджейме мындан ары да. Бек сау болугъуз. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Мен да бек ышанама, бизни миллет оюмлу миллетди. Ма, бизни Карачаево-Черкесия дисциплинированный, сёз ючюн, айтханнга тынгылагъан, ийнаннган миллетди. Ол кеслерине да, бизге да, барыбызгъа себебди. Хо, тюз айтасыз. Хар юйге да Аллах себеб берсин, аурумазча, ёлмезча, къыйынлыкъдан кери тутсун. Амин, Аллах. Багъалы къараучула, энди джол Мудалиф дарманланы, витаминлени, БАДланы юсюнден айтырыкъды. Аланы къайсын ичерге тыйыншлыды, къайсын а ичерге болмайды. Сау джашауун джаш тёлюню юретиуге берген, Къумуш элни библиотекасында кёб джылланы тамадалыкъ этиб тургъан Хасанланы Идрисни къызы Халимат бу хатерсиз коронавирус аурууну юсю бла джашаудан кетгенди. Джатхан джери кенг, джумушакъ болсун. Аны таныгъанланы, биргесине ишлегенлени, элчилени тилеклери бла Халимат бла эгиз къарнашы Халитни 80 джыллыгъына атаб этилген бериуюбюзню сизге теджейбиз. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Радость бывает разной, но повод для неё один. Скидки до 80% в 585 «Золотой». 585 «Золотой». Дарите эмоции. Не пропусти распродажу настоящих русских шуб. Скидки до 70%. Норка от 23 тысяч рублей. Только 15 декабря в Центре развития предпринимательства. Ярмарка кожаной белорусской обуви «Марко», а также мужская и женская верхняя одежда. Только 10, 11 и 12 декабря с 9:00 до 19:00 часов. По адресу: Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Срочно продаётся готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание, 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Всё оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8 988 100 90 09. Къарачай халкъны эм баш байлыгъы аны адамларыды. Бек эртделеден бери ашхы юйдеги ёсдюрген ата бла анагъа къайсы бир элде да уллу сый бергенлей келгендиле. Бу сагъатда да алайды. Уллу юйдегиде ёсген сабийле ариу халли боладыла, гитчеликден джумуш этерге юренедиле. Бир-бирлерин сюедиле, бир-бирлерине билек-дженг болгъанлай турадыла. Къарачайны бурундан келген адетлери аллай юйдегиледе иги сакъланадыла. Бизни бюгюн хапарыбыз аллай бир ашхы юйдегини юсюнденди. Хасанланы Идрисни джашы Халит бла аны юй бийчеси Абайханланы Халитни къызы Алланы Къумуш элде танымагъан адам болмаз десем, джангыллыкъ болмазма. Ала тёрт джаш бла эки къызны ёсдюрюп, джашауну тюз джолуна салгъандыла. Янак, Дахир, Рустам, Азамат, Анжела, Альбина бирери бирер юй болуп джашайдыла. Ата бла анагъа ыразылыкъларын билдирген юйдеги экиси да бирге джашагъанларыны 50 джыллыгъын къууанч халда белгилерге оноу этгендиле. Ары джууукъ тенг бла бирге биз да чакъырылгъан эдик. Тап джарашдырылгъан арбазда тепсиле къуралгъан элле. Аланы юслеринде халкъыбызны бютеу берекети кёрюне эди. Халит бла Алланы сыйлары элде уллуду. Нек десенг, ала кеслери къыйынлары бла джашагъан, тюз иннетли, таза джюрекли адамладыла. Тенгге, джууукъгъа, хоншугъа да игиликлери болмаса, ёмюрде да хаталарын джетдирмегендиле. Сёлешген адамла ол затны барысын да бир аууздан чертдиле. Алагъа атап, кёп джылы сёз да айтдыла. Къарнашыбыз Халитге, эгечибиз Халиматха 80 джыл толгъанды деп, аны ючюн джыйылгъанбыз да, Аллах узакъ ёмюр берсин. Иги саулукъ берсин. Ма бюгюн саулукълары бла, бюгюн къарыулары, бюгюн кючлери бла 100 джыл толгъанды деп джыйылырча Аллах ол насыпны берсин. Аны юсюне дагъыда Халит бла келинибиз бир-бирине тюбегенине быйыл 50 джыл болады. Къарачайча алтын свадьба дейди ол. Бриллиантовый свадьбаларына да джыйылырча Аллах ол насыпны берсин барыбызгъа да. Ол кюн да джыйылырбыз да, джангыдан алгъыш айтырбыз. Юйлеринден, юйдегилеринден, туудукъларындан, джууукъларындан къууанып джашарча Аллах ол насыпны берсин барына да, ючюсюне да. Къралыбызгъа Аллах тынчлыкъ берсин. Бюгюн Халит бла Катягъа 80 джыл толгъанына джыйылгъанбыз. Аллах быллай къууанчланы ма бу юйню ичинде кёп этсин. Мындан ары да кёп джашасынла. Амин, Аллах. Кёкде джулдузлары джукъланмасын, джарыкъ джансын. Ауруу, къыйынлыкъ босагъадан кери кетсин. Амин. Кёп джылланы юйдегилери бла джашарча насыпны Аллах берсин. Но бу къурманлыкъны этген джашха да Аллаху Тагъала кёп саулукъ берсин. Юйдегисини къууанчын этсин. Юйдегиси да ол къалай этген эсе, анга да алай этерик. Этген алгъышланы Аллах къабыл этсин. Игиликле бери кетсин, аманлыкъла кери кетсин. Аллаху Тагъала джашауларын кёп этсин. Айланнган ауруулардан Аллах кери этсин. Къууанч бла джашарча Аллах буюрсун. Ол эгечим, ол къарнашым, ол келиним да Аллах узакъ кюнню къууанчлыгъа джыярча Аллах этсин. Халит да, Алла да уллу юйдегиде ёсгендиле. Халитни эгиз эгечи да барды. Аны ол айырып бек сюеди. Бу байрамгъа джыйылгъан миллет дагъыда бир къууанчны белгилейди. Халит бла Халиматха 80 джыл толгъанды. Халит бла Халимат деп экибиз да эгизлебиз. Юйде чынг гитче туугъан биз экибизбиз. Туугъаныбыз Учкуландады. Атабыз джарлыны ол сагъатда, бу сабийлерин да къоюп, къайры аскерге алып бара турасыз деп, атамы эгечлери, мен анамдан эшитгениме кёре, немеге, одеялгъа чырмап, бизни военкоматха алып баргъанла экибизни да. Была былай бола тургъанла, къалай алып барасыз деп. Алай болгъан, ол къазауатны заманында атамы алып кетгенле. Аны бла 42-чи джыл февраль айда атамы Украинада ёлгенди. Аны бла Киргизия халкъча биз да кетдик, Киргизияда. Нижнечуйский совхоз, Нижнечуйский, Соколовский район деп ары тюшген эдик. Ну, анда анам алты джан болуп, беш къызы бла джангыз бу эди да. Барыбызны да харип. Кече аны айтып да айталлыкъ тюлме, ол ач заманда немеде мен гитчечик болуп помнить этеме. Аны ол къыйынлыгъын, аны ол бир къыйынлыкъла кёрюп, бир джангыз биригизни къоркъмагъыз. Мен джаным сау болуп, биригизни да къазакъгъа да. Бир къазакъ меннге тилей келген эди да, бир къарт къазакъ. Гитче къызчыгъынгы меннге сат да къой, ачдан ёлесиз деп келген эди. Сора мен джылагъан эм да, эсли болгъан эм, джылагъан эм да, былай-былай деп да. Къоркъма, къызым. Мен джаным сау болуп, бир джангыз биригизни да берлик тюлме кишиге да деп. Ма алай ёсдюрген да этди. 60-чы джыл Кавказгъа салып келдик. Кавказгъа салып келгенлей, Халитни аскерге алып кетдиле. Семипалатинскийде служить этди, 3 джыл бла 3 айны служить этди. Наградалары, мындан келгенден сора, ма Абайханланы Халитни къызы эди, ма бу немечик, 18 джыл болгъан эди. Муну къумушчу эди, таныгъан адамларыбыз эди. бек сюйюп алгъан эдик да. Кесибизни бир туугъан эгеччигибизча, болмаса келинча бир кюнню да кёрмегенбиз. Джашауубуз алай болгъанды, ёмюрюбюз джашайбыз, бир-бирибизге бир юйню ичичабыз. Кеси кесин таныгъанла, сюйюлюп ишлеп айланама. Джарлыланы мастери болуп, элге стройкадан хапарым бар эди да, хар кимге юй ишлеп, бир къагъытха джазмагъанма. Ма былай къарап, башыма джыяйым. Барына юй ишлеп, межгитден сора барына болушуп айланнганма. Сиз ма экигиз эгизлеча бир-биригизге байламыгъыз бармы? Къайдам, биригизге аурусагъыз, ангылаяламысыз? Бери къара, Медина, бир кюнню бир-бирибизге келмей, узакъда тюлбюз да, бир джерчикде джашайбыз. Мен межгитни ол джанында, бу межгитни бу джанында джашайды да. Бу юй бла мени юйюм башхалыгъы джокъду. Бир-бирибизге не этесе да келе, телефон бла сёлешгенле, баргъанла, кюнюне эки-юч кере келе болурла, была да. Бир да неме джашайбыз, иги джашайбыз. Байламлыгъыгъыз иги да уллуду, иги да. Бир кюн туугъан бла къалмай. Огъай, хо. Да сизге бюгюн 80 джыл толады да, Аллах энтда мындан ары сюек саулукъ берсин. Сен былагъа келгенли кёп заман Мен былагъа келгенли ма 50 джыл. Сентябрда мынга 80 джыл болады. А биз общий джашагъаныбызгъа да ноябрда 50 джыл болады. Не айтыргъа боллукъса Хасанланы юйдегилерини юсюнден? Не айтырыкъма? Бары бири бири. Хо, 18 джылда келсенг, кеслерича болдукъ да. Ары-бери немебиз джокъ, ма бир юйню. Хо. Да ма бир юйдеча джашайбыз. Тынч адамла, огъурлу адамла, беш къайын къыз бардыла да, бешиси беш элде, келселе, къурман неме болалла, джангыз бир эгечи, эгиз нёгери къатыбызда. Ал бирге джашайбыз, бирге турабыз. Экинчи немен, джашны, мынга джаш этдик кесине. Ма Аллахха шукур, ол да юйдегили этди аланы, квартира алды, юй этди, баш этди. Бек аламат къууанып, ол да джашайды. Биз да анга неме этип, къууанып турабыз. Бир юйдеча, хо. Энди болалла да, былай къайын къыз да къайдам, ол алай кетди, бизде ол джокъду. Бу да ишлеп, кюрешип, мен да сабийле бла барын да, Аллахха шукур, энди юйдегили этдик, бирери-бирер юйде. Биз да алагъа къууанып олтурабыз. Хасанланы Идрисни къызы Халимат Къумуш элде къой эсенг, Къарачай районда да белгили адамланы бириди. Ол талай джылны эл советде секретарь болуп ишлегенди, андан 50 джылгъа джууукъну эл библиотекагъа башчылыкъ этгенди. Тутхан ишинде менгли баджаргъан тиширыу джамагъат ишлеге да тири къошулуп тургъанды. Район дараджада кёп сыйлы саугъагъа да ие болгъанды. Халимат ишден кетгенликге, библиотека бла байламлыгъын тас этмегенди. Маданиятха уллу къыйыны кирген адамны 80 джыллыгъы бла байламлы библиотекагъа чакъырып, джылы алгъышлагъандыла. Мен бери киргенимде, мени аллыма келип, меннге джангы читатель келген деп, Халимат ненге бек ариу айтып, киргизтип, китапланы да кёргюзтюп, ма алай бек аламат тюбеген эди меннге. Ма андан сора хаман библиотекагъа келип турдум. Школну бошагъандан сора, аны бла Халимат да секретарь болуп да турду. И 1994-чю джыл мен художественный руководитель болуп киреме да клубха. И ма андан бери Халимат бла мен, Халимат кетгинчи дери бир-бирибизден айырылмагъанча, ма бир-бир къатыбызда ма алай тургъанбыз. Халимат, мен кесим къызларыма да айтама, ма алагъа сорсала да айтырыкъла. Халиматча адамла болсала дунияда, ёмюр дунияда бир аманлыкъ, бир зат боллукъ болмаз эди. Халимат джарлы адамланы адамыды. Халимат никогда, ол байды да, аны ачхасы барды да деп, бир адамны аллында не тамадады деп, не башын энгишге этмегенди, не бир джерде аны ачхасы барды деп, бир адамгъа артыкъ сый бермегенди. Халимат аллай Халиматды. Сора Халиматны дагъыда мен чырт да унутмагъан бир затым бар. Къызларыма уа кюн сайын айтама. Мен ишге киргенимде Халимат мени чакъырады да, экибиз ушакъ эте келебиз, сора Халимат меннге алай айтады. Энди, Галя, дейди, хар ишге кирген адам ишни эбин табып, сразу, былай, кеси сюйгенча дженгил болуп къалалмайды, дейди. Сен да ма ишге киргенсе, дейди, но сеннге бир айтырым бар, дейди. Да айт, Халимат, ким огъай, дейди, десем, ёлгенинг ашхыды, дейди, ишинг этер амалтын. Кесингча бир адамны юсюнг ёрге сюелтип, сен аман ишлейсе деп кесинге айтдыргъан кюнден сора, джашамай огъуна къал, джашау алайды, деди Халимат меннге. Бек уллу махтау да салама, бек разы да болама, меннге ол тап сёзюн айтып, эсим джыйдырып къойгъанына. Халиматха мени тилерим, Аллах саулукъ бериб, саулугъун юсюнден алмайын, ма мындан ары да кёлюнде не мураты бар эсе, ол муратлары толуб, кеси разы джашауна болуб, ызына къарагъан кюнюнде джашауна, мен аман джашауну джашамадым деб, къууаныб, ма алай джашарча тилейме. А эм уллу тилегим а саулукъду. Мен сабий болуб Халиматны иги да таныялмайма, но аны хапары бла, аны сёзю бла Халимат иги, деменгили адам болгъанын ангылаб, элде сыйы да уллуду Халиматны. Къайда ишлейсе деб сорсала, библиотекада десем, а, Халимат бла, Халимат ишлеб кетген джердеми ишлейсе деб, Халиматха бек уллу сый бередиле. Аланы хапарлары бла, аланы сёзлери бла биз да Халиматны бек сюебиз. Аллах саулукъ берсин, ёмюрюн узакъ этсин Халиматны. Халиматны сыйын кёрюб, анга хурмет этген адамлагъа ол да бюсюреу сёзюн айтды. Ма бюгюн былайгъа келгенимде, джюрегим бир кесек мудахыракъ да болду, не ючюн десенг, заманыбыз эсиме тюшдю да, биз ма бу коллективде, ма Акъбайланы Махсутну джашы Мурат, Айтекни къызы да Галячыгъым, аны уа джанымдан да бек сюеме. Ол бир да аламат ишлей эдик ючюбюз да, бир Аллах, сыйлы Аллах. Бир да ариу ишлей эдик, бир да аламат ишлей эдик. Энди бизге да къалгъан библиотекалача неме бере элле, бизге соцсоревнование эте элле, план бере элле, годовой план по читателям, немелени, ол концертле салгъаныбыз юсюнден да. Районда да айтырла, ол заманлада Къумуш биринни аллына иймегенлей биринчи болуб ишлей эдик. Бир-бирибизни биле эдик, ма клубда джукъ этиллик болса, мен чапдым, менде джукъ этиллик болса, была чапдыла. Бир юйню ичича ишибизни да ма алай бардыра эдик. Бек аман разыма ма былагъа. Я Аллах, была тутхан ишлеринден Аллаху Тагъала бет джарыкълы этиб, узакъ была кюнню аламат айтыб, Къумушну биягъы атын айтдырыб турсунла. Хасанлар къонакъбайлыкъ да эте билген, къонакъ сюйген адамладыла. Ол затны айырыб чертди Халитни эгечинден туугъан Лепшокъланы Арсен. Сабийликден бери мен да мында тургъанма, быланы къанында. А бу арбаздан чыкъмай тургъанбыз былайда. Хаманда былай адам келиб, къууаныб, солуб, неме этиб, алай. Аллах саулукъ берсин алагъа. 100 джыл джашасала энтда. Аллай простой адамла ала. Джукъ заранлары джокъ, немелери джокъду. Халимат хаманда сельсоветде ишлеб, депутат болуб ишлеб тургъанды. Элде болгъан аны къуру иги джандан таныйла элде. Хасанланы Халит мени уллу баджамды. Ма келебиз, кетебиз. Игиликде, немеде, Аллах игиликден айырмасын. Гатдан да Аллах толу муратларын Аллах берсин. Кеслери сюйгенча Аллах этсин. Джашауда къартла не алгъыш, не игилик айтхан эселе, аланы Аллах былагъа джетдириб, джашар муратларын Аллах берсин. Туугъан-туудукъларындан Аллах къууандырсын. Кеслери сюйгенча Аллах этсин. Аланы экисине да Аллах буюргъан кюннге дери аякълары абынмагъанлай, тиллери джангылмагъанлай, къоллары къалтырамагъанлай джашар насыбны, саулукъну Аллах берсин. Толу муратларына джетсинле. Эллери бла, хоншулары бла, джууукълары бла, тенглери бла. Халит да эгечи Халиматча тутхан ишин тынгылы баджарыб тургъанды. Ол джашауну асламысын эл-мюлк техникада ишлеб ашыргъанды. Хасан улуну къолу хар неге да иги джарашады. Элде межгит ишлеу башланнганда, ол да биринчи сафлада болгъанды. Бюгюн да кеси ишлеб башлагъан межгитге джюрюйдю, бир уахты намазын къоймайды. Ма бу межгит ишленнген сагъатда кёб къыйыны киргенди. Межгитни биринчи кырпычындан башлаб, башына дери, башында шиферине дери кеси этгенди, бир кесини къолу бла. 20 кюн ишледим ма межгитде. Первый кирпичден салыб, башын джабханын башха хасанла этген элле. А мен кирпичин салыб бердим. 20 кюннге бошагъан эм ма межгитни. Андан сора бир эки-юч джылдан башын къанджалгъа ауушдурдула. Игисин Аллах буюрсун. Алгъын Совет Союз заманда иги заманла, Аллах сени джетдир. Къуш уяда нени кёрсе, учханда аны этер деген сёз джюрюйдю халкъыбызда. Бу огъурлу юйдегини сабийлери башларын алдамай, хар бири бирер джерде урунадыла. Атаны, ананы къачын кёредиле. Я Аллах, 108 джыл болуб ма былай джыйылайыкъ. Сиз да эм неме кюнлеригиз ма быллайлагъа джюрюген болсун. Сизге да Аллах саулукъ берсин. Элде да сыйлары аламат ашхы, иги. Айтылыб тургъан бир семья. Ма кёресиз хар нелерин. Не этейик? Аллах къуру да ма быллай къууанчлагъа джюрютсюн. Къууанчлада тюберча болайыкъ бир-бирибизге, я Аллах. Толу юйдюле, не зат айтырыкъма. Хар ким да алача болсунла. Дядямды, муну папасы. Бу да келиним. Ала ёсдюргенча ёсгенбиз. Биз да быладан да озуп, бизни да ала ёсдюргенле ёмюрюбюз бусагъатдача тюл эди да бурун. Баргъан, келген, былайда жашагъанбыз биз да. Берекетлерин арбазларындан Аллах алмасын. Халит бла Алла юйдегини гитчеси Азамат бла турадыла. Андан бек къууанадыла. Азамат кеси да Домбайда жууаплы къуллукъда ишлейди. Тёрт аламат сабийни атасыды. 80 жыл атама да, эгиз эгечине да, анама да. Бюгюн атам бла 50 жылны бирге болгъанларына, 100 жыл кетсе да, ма бюгюннге дери разыма, нек сабийлигимден биргесине къайры барса да элтип, ишлетип, юретип, меннге андан сора жашауда, ма мен кесим жашауда андан игиге, насыпха, ариугъа, тынч болгъан, неда тынч болуп жашау. Ма аны кесиме къууанама жашауда. Ма кесиме аны къууанама. Аны бергенине меннге атама. А ма бюгюн кюнде да атама да, эгиз эгечине да 80 жыл, анам бла атам тургъанына да 50 жыл бирге. Къайдам, не айтайым, ма бюгюн келип, ма мени стауатыма келип, разылыкъ берип, барысы да къууанчны кётюрюп, аланы кёллерин ёрге кётюргенлеге да, барысына да Аллаху Тагъала бек уллу игиликле, насыпла берсин. Къууанчымда алай кётюргенлерине барысын да Аллаху Тагъала разы этсин. Энди аны айтханым, ма 80 жыл дегенликге, уже жашау да къыйын болуп, 80 жыл деп, уже элибиз, ма Къумуш элни ичинде бек сыйлы къартларыбыз бар. Къумуш элни ичинде аздыла, былай санарча болгъанла. Ол къартларыбызгъа да Аллах саулукъ берсин элни ичинде. Амин. Кёп жашасынла. Туугъан-туудукъларына къууанып, барысына Аллах саулукъ берсин. Халимат эгиз къарнашындан узакъ болмай жашайды. Ала бир-бирлерин бир кюнню кёрмей къалсала, бир жылны кёрмегенча боладыла. Халимат бла Алла сабийлерин ёсдюргендиле, жашау жолгъа тюзетгендиле. Бюгюнлюкде кеслерини баш борчларын, туудукъларын Къарачайны бурундан келген ашхы адетлерини тамалында ёсдюрюуде кёредиле. Аллах узакъ ёмюрлю этсин, этген муратларын берсин. Жан ышыгъым анам, жан дарманым анам, бар насыбым анам, чырагъымса. Дагъанымса атам, билегимсе атам, бар насыбым атам, акъылымса. Анам, ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан мен назик балама, анам. Жюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, жылы къарамынг дуния багъасы, атам. Хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Бир Аллахдан сора ёмюр берген манга, жанын берлик манга сенсе, анам. Жюрек тёрюм атам, тёре сёзюм атам, жоюлмазлыкъ хазнам атам, анам. Анам, ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан мен назик балама, анам. Жюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, жылы къарамынг дуния багъасы, атам. Хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Жылы къолларынгы бетиме салайым, акъ чачынгы, анам, бир сылайым. Эркинлик бер, атам, сени къучакълайым, жюрегинги жюрегим бла бир байлайым. Анам. Ариуум, сени бла махтанама, анам. Сен саулукъдан, мен назик балама, анам. Джюрегимде гюлле чагъадыла сени ючюн. Атам, джылы къарамынг дуния багъасы, атам, хар айтхан сёзюнг акъыл къаласы, атам. Башымы мен да мийик тутама сени ючюн, атам. Существует множество способов сделать предложение. Не жди идеальный момент. Бери момент и делай его идеальным. 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Не пропусти распродажу настоящих русских шуб. Скидки до 70%. Норка от 23 тысяч рублей. Только 15 декабря в Центре развития предпринимательства. Ярмарка кожаной белорусской обуви «Марко», а также мужская и женская верхняя одежда. Только 10, 11 и 12 декабря с 9:00 до 19:00 часов. По адресу: Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Федеральная налоговая служба напоминает о необходимости оплатить имущественные налоги не позднее 1 декабря. К имущественным налогам относятся транспортные и земельные налоги, налог на имущество физических лиц, в том числе квартиру, дом, дачу, гараж и другие помещения. Ставки и льготы по имущественным налогам устанавливаются Налоговым кодексом Российской Федерации, законами субъектов Российской Федерации, органами местного самоуправления. Поэтому значения ставок и льгот могут значительно отличаться в зависимости от места нахождения объекта. Справочную информацию о действующих ставках и льготах вы можете узнать на странице специального электронного сервиса. Для этого выберите вид налога, налоговый период, регион и, при необходимости, муниципальное образование. Например, вы можете уточнить ставку транспортного налога в Москве в зависимости от мощности двигателя автомобиля или предусмотренные на местном, региональном и федеральном уровнях льготы по имущественным налогам. На странице «Физические лица» предусмотрен специальный раздел «Граждане платят налоги», где даны подробные пошаговые инструкции для оплаты каждого вида налогов. Выберите, какой налог вы собираетесь оплатить: квартира, дом, дача, налог на имущество, и конкретную жизненную ситуацию: «Я хочу уплатить налог». Система предоставит всю необходимую информацию для оплаты налога, образцы платёжных документов, а также наиболее популярные вопросы и ответы на них. Сумма имущественного налога рассчитывается налоговой инспекцией, и сформированное налоговое уведомление совместно с платёжными документами отправляется вам по почте. Для пользователей личного кабинета налогоплательщика налоговое уведомление доступно только в электронном виде в разделе «Начислено». Если вы желаете дополнительно получить документы на бумажном носителе по почте, то подайте заявление в разделе «Обратная связь». В разделе «Профиль пользователя» вы также можете настроить отправку сообщений о поступлении нового налогового уведомления на адрес вашей электронной почты. Если в вашем уведомлении имеются неточности, например, какой-то объект отсутствует или указан объект, который вам уже не принадлежит, пожалуйста, сообщите об этом в налоговую инспекцию при помощи сервисов раздела «Обратная связь». Информация обязательно будет уточнена в регистрирующих органах, и при необходимости вам будет выслано новое уведомление. Вы можете оплатить налоги по платёжному документу, который отправляется вместе с налоговым уведомлением, в любом банке или в режиме онлайн через один из банков-партнёров с помощью сервисов «Личный кабинет налогоплательщика» или «Заплати налоги». Платить налоги несложно. Добро пожаловать! Хурметли джамагъат, быйыл белгили поэт, джазыучу, къарачай адабиятны классиги Семенланы Унухну джашы Исмаилге, миллетде аты Джырчы Исмаилге 130 джыл толлукъ эди. Анга атаб республика аралы онлайн эришиуле бардырыладыла. Аланы къурагъан да этиб, кёб джумуш баджаргъан фахмулу къызыбыз, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти, Къарачай театрны актрисасы Къоркъмазланы Фатимады. Биз аны бла тюбеб, эришиулени юсюнден ушакъ этебиз. Фатима, бек сау бол, уллу ишни башлагъанса, бир адам эсине келмеген эди аллай, къайдам, эришиуле этерге, аны ючюн миллетни атындан да сау бол дейбиз. Эсинге къалай келген эди? Бек сау болугъуз. Бизни миллетибизни тарихи бек теренди. Бусагъатда, бу къыйын джашауда артыкъсыз да сабийле къарачай тилге эс бёлмейдиле. Шахарлада къой, школлада да иги сёлешалмайла кеслерини тиллеринде. Ма бу ишни башлагъанымы башы уа, аналаны байрам кюнлерине бир видеороликле этигиз деб школдан тилекчи болуб сёлешселе устазла. Къайсы джазыучудан башлайым деб, Джырчы Исмайылны джазгъанларын окъуб тебирейме. Анда «Кёл басама» деген чыгъармасында аллай тизгинле барла. Ким болса да мени атыма ойлатыр, мени сёзюм джюрегине байланыб, мени джырым Къарачайда айтылыр, миллетими ауазына сайланыб, деб. Ол озгъан джылларына, кесини джашауна, миллетге осуяты келлик тёлюге хурметин кёргюзтюб, ол назмуну окъугъанымда, бу ишни былай неге этмейбиз дегенча бир оюм келиб башлагъанма. Ол сеннге джазгъанча, не? Хо, ол осуят этгенча. Биз аны этерге керек болуб тургъанлай, этмегенча, былай бир терс иш этиб тургъанча, артыкъсыз да бек бу сабийле къарачай тилге эс бёлмейдиле. Мен анга бек уллу джарсыйма. Къарачайча ангылайла, сёлешген ау этмейле дегенлери, ол къалай табсыз ишди. Багъалы анала, сизге тилерим, къарачай тилни кенгнге эшитдириб, къарачай сёзню сыйлы этиб, сизсиз миллетни миллет этерик, келген тёлюге эс, акъыл юретирикле. Ма быллай эришиулеге къошулургъа керекди. Фатима, бу эришиуле къачан бошаллыкъла? Адамла къачаннга дери джырларын, назмуларын салыргъа боллукъла? Ма бу айны 15-инде ахыр кюнюдю, аны бла бошаллыкъды. А ол эришиулеге къошулур ючюн не этерге керекди? Къарачай тилни сюерге керекди. Къарачай тилде назму этиб, аны кескин окъуб, бизге видеоролик этиб ийселе, бу ишни тамалын чыгъарыб, сюзерик адамла, къарачай миллетни керти не джаны бла да игиге айтдырыб, онглу, сыйлы адамла боллукъдула. Мен алагъа джюрек разылыгъымы билдиреме. Бек сау болугъуз. Аллай уллу ишни бир адам этмеклик бек къыйынды, Фатима. Сеннге болушханла бармыла? Бу ишни тамалын чыгъарыб, эришиулени сюзерикле Къарачай-Черкес Республиканы миллет ишледен кёбчюлюк коммуникацияла бла басманы биринчи орунбасары Хубийлени Ислам, Къабарты-Малкъар бла Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, Къарачай театрны башчысы Гочияланы Руслан, андан сора Багъатырланы Шахриза, дагъыда алача башхала. Сабийлени кёллерин да къалдырмай, къалай окъугъанларына къараб, сёлешгенлерине, назмуну окъугъанларына къараб, аланы ишлери уа бек къыйын боллукъду. Къарачайча кескин окъугъанлары сабийлени тамалын чыгъарыб сюзерикдиле. Махтау къагъытла да берилликди сабийлеге. Фатима, бу эришиулеге атаб сиз джер-джерде джыйылыула да этесиз деб эшитгенме. 15-инде Чапай элде школунда сохтала бла анга аталыб джыйылыу этерикбиз, Аллах айтса. Сабийле бек сюйюб, кюрешгенлерине бек уллу къууаннганма. Джырларын джырларыкъла сабийле, назмуларын айтырыкъла. Джети къатха теренди магъанасы Джырчы Исмайылны. Аны назмуларын айтырыкъдыла. къарачай ананы тюрсюнюн, сёз ючюн, Фатима, сеники бла тенглешдирирге боллукъду. Нек десенг, сен сабийлеринге къарачай миллетни тарихине, къайдам, адабият ишлерине, назмуларына, тилине сюймекликде ёсдюресе. Эки джашынг да назмула да айталла, башында айтханыбызча, джырла да джырлайла, фахмулу сабийлелле. Бюгюн аланы да алып келгенсе да, сёз ючюн, Семенланы джырчы Исмайылны несин окъуйла ала, не бла кюрешелле? Кюрешеме, джанымы, къанымы аямай кюрешеме. Нек десенг, къарачай миллет акъыллы, кючлю миллетди. Аны тышында Уллу Ата джурт къазауатда бир миллет этмеген джетишимлени этгендиле. Андан сора уа кёчгюнчюлюк, зарауатлыкъ. Энди рахатлыбыз, тынчлыкълыбыз деп тургъа боллукъ тюлдю. Цивилизациягъа кесибизни хорлатып, къарачай тил бла кюрешмесек, ёсген тёлю тилни билмей, джокъ болуп къалгъа боллукъду дунияны башында. Бу эришиуге уа 1200 куплети болгъан «Акътамакъ» деген поэмадан Керамгъа аны джырлатыргъа да кюрешгенме, энди алай уста да джырлап къоймаса, бир кёрюгюз. Мен Акътамагъым файтоннга Байду да келир нёгерге. Хей, мен 100 файтоннга буйрукъ бергенме, сени да биргенге тебирерге. 100 атлы бла барырма дарий байракълагъа къара. Хей, мен сен ариуну алып кетерме, ата юйюнгден чыгъара. Мен Акътамагъым файтоннга адепли атлай сюзюлюп. Хей, киеу дженгирле алай келирле, асланла кибик тизилип. Мен Акътамагъым файтоннга окъ ачып кененг белене. Хей, келин орайда кенге джайыла, кёкде толгъан ай кёрюне. Мен Акътамагъым файтоннга насып къаланы ачайыкъ. Хей, ой, келечиге ёгюз берликме, нохта баууна саналыр. Ой, келечиге ёгюз берликме, нохта баууна саналыр. Аперим, аперим. Бек аламат, бек. Сау болугъуз. Керам, сен сюемисе къарачай тилни, назмула окъургъа, джырларгъа? Хо. Огъесе ананг джырла, эт депми турады? Мен кесим, хо. Кесинг? Ну, джукъ да боллукъ тюлдю, мени анам болмаса. Кёп назму билемисе, джыр, къарачайча? Хо, мен кёп назмула билеме. Аланы хар байрамда джырлайса сен, мен кёрюп турама. Ватсапта, Инстаграмда. Бек аламат, бек ариу ауазынг да барды. Ариу да окъуйса. Юйде къалай сёлешесиз? Къарачайча, хо, къарачайча. Орусча сёлешгенигиз боламы? Ма былай со. Кесекчик. Кесекчик. Къарачай тилни кёз гинджингча сакълап, огъары тапхагъа салып турмасакъ, газетлени, китапланы, келген тёлю бир кюн болмаса да, бир кюн ала аны алып окъурла, былай этейик деп, биз этгенча, джыпчыкъ уясында нени кёрсе, аны этеди да, алай этерле деп ышанып, бек кюрешебиз. Уллу джаш да Джырчы Ысмайылны «Къайтхан кюн халкъыма» деген назмусун азбар этгенди. Анга да бир къарагъыз. 14 джылны джер тырнакълап джашагъан, джыламукъ бла гырджынны тенг ашагъан, сарнайса сен тау джуртунгу ийнакълай, джарлы халкъым, ой, джаралы Къарачай. Адамларынг Азияда къалдыла, джюреклеге кетмез ауру салдыла, ма хар суудан бауурланып ичмезле, саулай этген бу кюйлени эшитмезле. Ол джылланы къан ызлары кеберле, Аллах айтса, уланларынг джетерле. Сен джырларса тауларынгда ийнакълай, джарлы халкъым, ой, джаралы Къарачай. Ёлгенлеге джандет юйню багъышлай, сауларынгы джашау джолгъа алгъышлай. Мен айтханча джыламугъунг джылтырай, айт орайда, ой, джаралы Къарачай. Къалай джыларынг келеди да, бу кёчгюнчюлюкню юсюнден этилген затлагъа къалай иги этесе сен назмуланы окъугъанынга, къарачай тилинги сюйгенинге. Сен а къалайды къарачай тил бла? Къарачай тилни бир бек сюеме. Юйде хаманда къарачай тилде сёлешебиз, орусча, ну, сёлешебиз, но алай бир кёп сёлешмейбиз. Школда да хар байрам кюнлеге да назмула меннге берелле да устазла. Мен аланы хаманда азбар этип, видеороликле этип, алагъа ашырып, конкурслада участвовать этеме. Карим, сен фестиваллагъа, конкурслагъа къатышамыса, назму, къайдам, джыр джаны бла? Да, хо, хаманда. Бир конкурс болса къарачай тилге, мен анам бла айтама, ну, сагъыш этебиз, анга да хазыр болуп, азбар этип, видеороликле этип, алай иебиз. Аперим, бек аламат. Сен бу ишни къойма да. Къоярыкъ тюлме. Хо, къойма, иги джашса сен. Сенича бек аз барды. Аны ючюн бу эришиуледе да хорларсыз деп ышанама. Бирге орунла алырсыз деп турама. Ноябрны 29-унда, аналаны кюнюнде, айтсам, Инстаграмда бир аламат роликни кёрдюм. Сен, сёз ючюн, ананы джюрегин къыйнагъанча этип, ол да былай къыйналып тургъанлай, кечмеклик тилеп, сен ангылап аны, ол роликни ким къурагъан? Мен къурагъанма анам бла. Эсинге къалай келген этген? Сагъыш этгенбиз да, Яндексде къарап, ролик социальный этип, анамгъа сагъыш этгенме да, аны джазгъанбыз. Келигиз, анга бир къарайыкъ да, бусагъатда болсун. Керам, как дела у тебя в школе? Сегодня музыкальная школа звонила. Сказали, какой-то спектакль будут новогодний снимать. Так что будем учить роли. Готовься. Керам, я сегодня заварила твой любимый фруктовый чай. Попьёшь, Керам? Керам, помоги мне, пожалуйста. Вот всё никак не могу. Мне надо один ролик отправить на электронную почту. Всё время не могу, никак не получается у меня. Помоги, пожалуйста. Мам, смотри, вот так вот делаешь. Вот загружаешь ролик и нажимаешь «Отправить». А, всё, всё отлично. Ой, Керам, опять что-то не так. Мам, смотри ещё раз. Вот сюда нажимаешь, загружаешь файл и нажимаешь «Отправить». Ещё раз говорю. Поняла? Керам, что-то опять не то сделала. Посмотри. Мам, ну чё ты как маленькая? Дай я сам всё сделаю. Мама, извини меня, пожалуйста. Анам, кел, былай этейик деселе, игиди да деп, аланы кёлтюртюп, алагъа болушуп, сора ананы сыйы уллу болгъанын, ананы къыйнаргъа керек болмагъанын чертип, аны ангылагъанларына бек къууанып, хар джумушларына болушургъа кюрешип турама. Бек сау бол, бирден да иги этесе. Сенича кёбюрек адамыбыз болса республикада, болгъан джаш адамла да тиллерин да биллик элле, динлерин да биллик элле, адабият, маданият ишлеге да Сау бол, аллай бир уллу багъа бергенинге бек сау бол, Майда. Керам, сени бир аламат назмунгу да эшитгенем, аналаны юсюнден. Бусагъатда айталлыкъмыса? Хо. Ненча кере туугъан эсе кюн дуниягъа, ненча кере келген эсе ай таулагъа, ненча кере чыкъгъан эсе джулдуз тангнга, анча кере разыма мен, анам, санга. Ненча кере джаугъан эсе джангур джерге, ненча бюртюк чыкъгъан эсе джерден ёрге, ненча кере келген эсе къарыу джаннга, анча кере разыма мен, анам, санга. Джылатдынг, Керам, джылатдынг. Бек сау бол, бек ариу назму. Айтамыса, джокъ? Карим. Фатима, джашла, бек сау болугъуз келгенигизге. Керти, былай сейир ушакъ этдик деп, кёлюме алай келеди, керекли иш бла кюрешесе. Фатима, мындан ары да юйюнгде тынчлыкъ, рахатлыкъ, а ишингде уа уллу джетишимле теджейме. Къоюп олтурма, ма бу ишинги бардыргъанлай тур. Джашла, сиз да къоймагъыз, иги джашла, сау болугъуз бек. Аллах саулукъ берсин барыгъызгъа да. Алай болгъанлыкъгъа, ма бусагъатда энди биз былайдан чачылгъынчы Семенланы Исмайылны творчествосуну юсюнден айта эсек, аны гимн джыры «Минги тауну» джырламасакъ, ангыламазла. Келигиз, биргелей джырлап кёрейик. Сен кёкге джетер мийиксе, ууакъ тауланы ичинде, мияла кибик джылтырай къанга бозларынг юсюнгде. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен джайда, къышда киесе. Кюн бузулургъа тебресе, боран этерге сюесе. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Эльбрус, красавец, смотрит сквозь тучи белой папахе синеву. Этой вершиной снежной, могучей налюбоваться не могу. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Снежные барсы над Карачаем носятся быстро среди гор. Бурно по склонам воды Кубани ты выпускаешь на простор. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. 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 Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Не пропусти распродажу настоящих русских шуб. Скидки до 70%. Норка от 23 тысяч рублей. Только 15 декабря в Центре развития предпринимательства. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч — 15. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: «Жасмин Элит Текстиль 09». Ярмарка кожаной белорусской обуви «Марко», а также мужская и женская верхняя одежда. Только 10, 11 и 12 декабря с 9:00 до 19:00 часов. По адресу: Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Срочно продаётся готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание, 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Всё оборудовано. Земля 20 соток. Телефон: 8 988 100 90 09. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчёта транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчёт, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или, при необходимости, другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчёта налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчёта налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! Джазлы кюнде биз бирге тюбедик, алгъышдача алай эк сейирли, алай кемсиз сюйдюрюп сюймеклик болгъан эк джашауумдан кетмезлик. Эшиклени барысын джапханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма, салгъан джарагъа байлау салгъанма, мындан ары атынгы айтмазма. Барысын да терс джанына элтдинг, сюймеклигими теплеп кетдинг. Муратларымы толтурмай кесдинг, джюрегими джер бла тенг этдинг. Эшиклени барысын джапханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма, салгъан джарагъа байлау салгъанма, мындан ары атынгы айтмазма. Айтхан сёзюнге толу болмадынг, сорууларыма джууап тапмадынг. Бир джолубузну экиге айырдынг, ётюрюкле бла бир чыгъаргъанма. Сагъа джараргъа байлау салгъанма. Мындан ары атынгы айтмазма. Эшиклени барысын джабханма, джюрегимден сени чыгъаргъанма. Сагъа джараргъа байлау салгъанма. Мындан ары атынгы айтмазма. Аллах бизге сюймеклик джазды, адамла сыйраланы. Кёкдеги Аллахдан кючлю умут, джердеги адамны айтханы. Кёкдеги Аллахдан кючлю умут, джердеги Багъалы къараучула, муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Бу къыйын заманда уллу кёллюлюк этмейик, бир-бирибизге сакъ болайыкъ, барыбыз да Аллах бла сакъланайыкъ. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.